Үтүө күн күннэн күндү истээччилэрим. Мин билигин аҕыйах тылы бу рынок туһунан этиэхпин баҕарабын. Дьэ билигин рынок үйэтэ кэллэ диибит. Рыногы бары дииллэр. Халалта барыта, тэрилтэ барыта, бары хаччы оҥоруохтааххыт диэн дьэ Рынок үйэтигэр киирии аҕаланна. Барытын хаччы баһаарар. Киһи диэн, тэрилтэ диэн барыта хаччы сатаан оҥоруохтаах диэн билигин ирдэбил киирдэ. Ону биһи рынок диэн ааттыыбыт. Дьиҥэ сайдыы диэн киһи салгын уонна ийэ кутун сайыннарыахтаах. Аан бастаан ыраастыахтаах, онтон сайыннарыахтаах. Уоннааҕыта барыта кэхтии буолар. Хомойуох иһин бу кэхтиини тохтотор айыыларга биир эрэ ньыма баар. Ону гибель Атлантида дииллэр. Былыр Атлантида биир түүн иһигэр тимирэ аалбыта диэн үһүйээн баар. Уонустан чаһыллаата тимирбитэ диэн. Ити Атлантида рынокка киирэн инник имири эстибитэ. Рынок диэн тугуй? Рынок диэн хаччыны оҥоруу. Хаччы оҥоруу буолла билигин сүрүн өйдөбүлэ диэн киһи көр-нар, көччүйүү эрэ туһугар олорор диэн өйдөбүл баар. Рынок дьиҥнээх аата ити. Киһи көр-нар туһугар олорор диэн. Ол иһин дьэ ити олоху барыта шоу буолла. Барыта ити үҥкүү-битии, оонньуу, көр, телевизору холбоо да барыта оннук. Барыта көччүү, барыта көр-нар. Ким да салгын ийэ кутун хайыннарбат. Оннук буолла өссө төгүл этэбин айыыларга биир эрэ ньыма баар. Биир түн иһигэр барыларын тимирдээһэллэр. Ону ити гибель Атлантида диэн истэбит. Хомойуох иһин киһи аймах бу наһаа кутталлаах чертааҕа кэрдиискэ тиийэн кэллэ. Атлантида аһаҕаттан биһигини тэйитэ сатаабыттара. Хомойуох иһин биир ол суолга эмиэ киирэн кэллибит. Бу кэннибэр кинигэ бөҕөтө турар, онно Агния йога диэн Елена Рерих диэн нуучча көрбүөччүтүн кинигэтэ баар. Агния йога сүүс сыллааҕыта суруйбут. Онно западноевропейская культура исчезнет, ее заменит русско-сибирская диэн этиллэ сылдьар. Бу культура исчезнет диэн биир түүн Тимэҕалахтара диэн баһараллар. Русско-сибирская диэн бу сахалар дьэ бу биһи салгын ийэ куту ыраастыыр культурабыт аан дойдуну хойут баһылыа диэн этэллэр. Аны туран биһиэхэ биир улуу көрбүөччүбүт, баар суох улуу киһибит ити аатырбыт Сабыай ойуун этэ, Иенгр ойууна. Кини 12 сыллаахха эппит билгэлэрэ бааллар. 2012 сыллаахха эппитэ. Аҕыйах сылынан Украинаҕа сэрии буолуо диэбитэ. 12 сыллаахха. Икки сылынан 14 сыллаахха Майдаан саҕаламмыта. Ол кэнниттэн Донбаһы кытта сэрии билигин даҕаны бара турар. Ол аата ити Сабыай оҕонньор олох эрдэттэн барытын билэн эппит. Иккис этиитэ. Аны түөрдэн сылынан биир түүн иһигэр Америка тимириэтин. Бүтүннүү океан анныгар биир түүн иһигэр баар буолуо. Ити гибель Атлантида диэн ити кэллэ. Баарын эппитим. Баар оһоҕо түөрдүн сыл хаалла. Онон абый тохтооботоҕо үһүс билгэтэ буолла туох диэн. Америка кэнниттэн аҕыйах ылынан сир хамсаан, түүн сир хамсаан Европа суох буолуо. Биир да киһи тыыннаах ордуоҕа диэн. Дьиэлэр бара үлтүрүйэннэр утуйа сытар дьону бүтүннүү суох оҥоруохтара диэн. Абый билгэлээн турар. Инньэнэн дьэ бу биһиэхэ ити ырыынакка киирибит, бу хаччыга иирибит, алгын ийэ куттан тэйиибит дьэ итинник сүрдээх кутталлаах кэрдиискэ аҕалан турар киһи аймаҕа. Ону ким да түһээн да баттаппат. Хомойуох иһин биһи сахалар эмиэ ырыынакка үрдээн күүскэ киирэн эрэбит. Барытын хаччы баһаарар диэн Дьоннор материальнай эрэ эйгэни билинэллэр. Ким да салгын ийэ кукка кыһаллыбат. Ол иһин дьэ ити айыыларбыт ону тохтотор биир эрэ ньымалаахтар, биир күн иһигэр киһи аймаҕы суох оҥороллор. Бу туһунан ити сабыайбыт билгэтэ баар. Елена Блаватская билгэтэ эмиэ оннук этэ. Пятая раса исчезнет, ее заменит шестая высокодуховная раса, которая зародится на территории России диэбитэ. Дьэ бу биһи салгын ийэ кут ыраастыыр диэн ньыманы бу кэпсии олоробут дьэти кэмниэ кэнэҕэс киһи аймах бу быыһанар суолун ыйа сатыыбыт. Хомойуох иһин дьэ онтубут билигин ыарахан. Дьон бары таҥаһын сабын эрэ көрүнэн таххар. Ким даҕаны ауратын ыраастаммат, ким да карматын ыраастаммат. Таҥастарын эрэ көрүнэллэр. Онно буор куттарын эрчийбэттэр, систэрин, иэччэхтэрин, сустааптарын ким даҕаны эрчийбэт. Оннооҕор буор куттарын көрүммэттэр, хомойуох иһин. Дьэ уонна бу рынокка киирэн барыта көр-күлүү, көччүйүү барыта шоу буолан хаалла. Ити, биллэн турар, Арҕаа Европа балаһыанньата. Кини сирдиир суола киһи көр-нар көччүйэр туһугар олорор диэн, удовольствие туһугар олорор диэн. Бу сүрдээх кутталлаах санаа. Бу манна киһи киирдэҕинэ олох көргө-нарга бүк охтон хаалар. Ол иһин билигин даҕаны көрүҥ дии. Барыта оонньуу, көр, барыта шоу буолан хааллыбыт. Хомойуох иһин маны айыылар биир эрэ тохтотор ньымалаахтар. Биир түн иһигэр барыларын тимирдээһэллэр. Ол иһин бука диэн ити салгын ийэ кут, кутун ыраастыы сылдьыҥ, ол туһунан ити кэпсээбитим. Дьэ оннук.